Jemaat dipersilakan duduk. Sebelum acara ibadah dimulai, kita mendengarkan dulu sambutan dari Ketua Pelaksana Natal Kategorial tahun 2025 Inang Berta Panggabean Boru Pasaribu. Kepada Inang dipersilakan. Shalom, Horas, salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada yang kami hormati, Amang Pendeta Resort, Amang Jepri Sitindaon, Amang Pendeta Fungsional, Pendeta Weslinda Limunte, Inang Pendeta Fungsional, Pendeta Lydia Simanjuntak. Kepada Parhalado HKBP Kebayoran Lama yang terkasih, kepada semua badan pengurus harian dari Punguan Lansia, Seksi AMA, Seksi Perempuan, dan keluarga diakoni. Puji Tuhan kita dapat berkumpul hari ini di gereja kita untuk sama-sama merayakan Natal Kategorial Punguan AMA, INA, Lansia, dan keluarga diakoni HKBP Kebayoran Lama. Tema Natal hari ini, Allah hadir menyelamatkan keluarga. Subtema, keluarga besar HKBP Kebayoran Lama menghadirkan kasih Allah, menguatkan keluarga yang rapuh, membangun damai dan sukacita. Acara Natal tahun 2025 hari ini, Seksi Perempuan ditunjuk sebagai panitia pelaksana. Ibadah Natal akan segera berjalan, diisi dengan liturgi dan kor kategorial. Setelah ibadah akan ada acara
hiburan oleh keluarga diakoni dalam rangka memperingati Hari Ibu. Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang telah berjerilelah mempersiapkan acara ini. Kami mohon maaf apabila terjadi banyak kekurangan dalam acara ini. Selanjutnya kami mengucapkan selamat Hari Natal bagi kita semua, terkhusus untuk Ibu. Selamat Hari Ibu. Sukacita bagi kita semua. Mau liate, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Taparade marohata manginang, masuk mahita. Kurian itu hata, namarlas niroha dohita di bagasan tikion. Makalacon hati tubuh ni Yesus ipaluai. Selamat Natal madihita saluhutna. Selamat Natal matutu, goklas ni roha dohot puji-pujian mangoluta makalason holong ni rohani Tuhani tuhita. Ainang magohiad dohita gabi ditobus noang. Nang holan hiang holakian donguluta sian debata gabi dipadu mumuse alani haroronai. Atong las marohata, tahubah si marohata, lau marsaur dohot tuhata marid di mahita. Marhite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porwadia, na tumapalangit dohot tanoon. Bangso na mardalan di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabulun. Bisar do panodang dia kana mangingani tano na nilinggoman ni hamatian. Maronggoman bangsa berosia lomona di daripat orang amun, marpahean habadia. Songon nabur sian apuan ni andos torang do, rodo tuho paranganmu akan oposo, haleluya, martangiang mahita. Haleluya, Haleluya, haleluya. Ali amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Sa pinuji magoarmu na badiay, alanang ditikir ho hami bangsom. Ditugutug hodo hami, sian haholomon tuhatiuron, jala dipadumu hodo hami, naholang siako, gabesaur muse dohoto. Gok halal sniroha do hami ala nii. Say jaloma hamulate niroha nami, naung tinopotmu, marhite-hite anak mi. Amin. Mari dia mahita muse.
liturgi naparjolo panopaon ni debata. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai, imana saur tu debata dimulanai, saluhutna marhite hatai do, ubahen nama jadi. Oh tahe portibi, na boha naman waing, boasa do godang na soporsea na adong debata ate, alania hadon waingi ate, manang atik na tohodo dang adong debata. Imada, aleon majolo, molotaida do portibion, macai ragam na adong, ise musedo na menjadi huni ate. Ia do dabadongan, ia debata adong do, ibana do permulaan dinasana adong, didok di papkapon bindu sada ayat 8 songonon. Au do bonana jala ujungna, debata noaeng, debata naong adong hian, na naeng ro cigonggom saluhutna. Pangukapon 22 ayat 10 didok. Ahudo mulana jala pusuna, parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna. Jadi, adom do HP debata ate. Atong, buhado di bahin debata manopa portivion. Alana, holan mabait sada jabu pe ngalelit. Molo mambain portibion, bah, dam binoto beba. Behaleleng nida. Ah, bingung doau di sibah. Bagaimana dongan asahu paboa hobar tuna natar surat dibibeli di dok songonon. Dimulana ditopa debata langit do tanoon. Dungi tarulang matano yabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap matondi ni debata di atas nyaka aek. Dungi makuling madebata ninna. Jadi mahuna tiur, jadi tiur matutu. Nunga dengan na tiur di debata. Jadi di bawah debata ma perserangan ni na tiur sian na holom. Dungi di goar debata ma na tiuri arian, goar ni na holomi borngin. Dungi torang maari, bot maari muse, ima ari parjolo. Dungi makuling muse debata, jadi maho hajak kajang di pasitangan di aka aek, bahin persidangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debata, mahajak hajangi, asa disirang aek aka, na ditoruhi hajak siang aka, nai digijang ni hajak kajai. Gabe majadi songoni dungi di goar debata, mahajak hajangi langit, dungi ebot maari. Torang maari muse ima hari paduahon. Dungi nina debatama. Di patuburhon tanoima duhut-duhut dohot suat-suanan. Namar parbuehon boni. Hau akka namar parbuehon bonina. Di bagasan tudus tu masamna be di tanoon. Gabi majadi ma songoni. Jadi di patubuhon tanoima duhut-duhut dohot cuacuanan. Namar perbuehon bonina tudos tu macamna. Dohot hau namar perbuehon bonina di bagasan. Tudos tu macamna. Dungi nunga denggan di debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari patoluhon. Dungi makuling muse maribata, jadi mamu aka panodang ni hajak kajang ni langiti, bahen persirangan ni arian sian borngin,
gabe tanda pabuat titik ni badan dohot aka ari dohot aka tahun. Jala gabe panondang akai diajak kajang nilangiti asa dipatiur tanoon dungi manjadi masongoni. Dungi dipauli debata madua panodang akan nabolon. Panodang nabolon. Pangguruan ni Arian. Dohot panodang na Mehmet. Pangguruan di Borngin. Rodi aka bitang. Dungi di bahir debata nasida tu hajak kajang nilangiti. Asas disodangi tanoon. Jala manggonggomi Arian dohot Borngin. Jala bahen persirangan ninatiur sian naholom. Dungi nungadenggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari paupaton. Dungi makuling musema debata. Di patubuhan aka aiki ma gulog-gulog na marhosa, aka na majirir, jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon, martonga-tonga langit. Dungi di topa debatama aka deke na balga, dohot nasa na marhosa, aka na manjirir di bagasan aek, masih buan mas samna, rodi nasa pidong akan masih buan mas samna. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi di pasu-pasu debata mana sida nin nama marpinopari mahamu asalam torok jala gohihamu aka aek ni laut. Lam torok ma dohot aka pidong di atas tanoon. Jadi bot maari. Torang maari muse, ima ari palimaho. Dungi makuling muse ma debata. Tolema ita topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota.
asa dirajai deke akan di laut, dohot pidong akan amartonga-tonga langit. Dohot akadorbia rodi sandok tanoon nang sude gulok-gulok akan manjirir di atas tanoon. Dungi dijadi honde bata Jahoba majolmai sian orbuk ni tanoon jala diuluson tu bagasan bungbung ni igungna hosa hanguluani gabe martot di nama ngolu jolmai. Dungi dipuka debata Jahoba masada porlak di Eden tartukan habisaran jadi tusima dibahen jolmana jina dihonnai. Ido dabah dongan persea mahita anggo debatai adongdo jala ibana do pargogo na sohatu dosan atong unduk jala somba mahita tu debata ta oloi ma nasa patikna. Liturgi napaduahon dosa ima pangalausion ni patik ni debata. Iko pujiota do debata ala hasokalanna dohot hagogoona. Namanopa sian naso adong hian gabe adong. Tadani hau duhota ikon ulahonota ma patikna. Didok debata do tu jolmai. Dungi dipatik debata Jahoba ma jolmai ninnama. Jadi do panganom musian nasahau di bagasan porlakon. Alai anggosian hau parbinotoan ninadengga dohot naroa dang jadi panganomu. Aisa dari di pangakosiani sainamate doho. Hawa aina didok debatado dang jadi panganommu perbuai ni hau na diporlakon. Dang songoni didok Jahoba ya perbuai ni hau na diporlakon jadi do panganon nami alai perbuai ni hau na di tonga-tonga ni porlakon dang jadi panganon nami i. Boha haroa molo dipangak kamu. Molo hupangan hami
mate dohami. Olo maho di oto-oto de bata. Dak tutu ho mate. Alani pangama. Ai di boto hodo mole dia lakoi gabe sarupa maho dohot de bata. Bah, ngamar jia be, ngasih gabe, buah namanya teh. Aha donimu ngasega, ngamar jia, sonnya tusan aha nani dokmu. Nian, ngadialang ibana, parbueni hau na ditonga ni porlaki. Hape ngadiorai de bata, asa unang dipangan parbueni hawi. Bah, ido tutu, si hawa doi. Bah, ngahasur, ngase gabe tutu, ngadahot si Adam mangalang, ngase gabe tutu, ngamagobe, ngahasur be, bohana mayate. Dang unduk si Hawa tu patik ni Jahoba. Bunido, dosa nasidai sian adopan ni debata. Adam di dia doho. Di doau Tuhan, ubegen ya suaram di porlaki, gabe mabiar ahu. Ay marsay mara doahu, umbahin namar tabuni ahu. Ise napabuao tuho, namar say maraiho, datung dipangako sian hau nahu patikoni, mangorai panganomo. Nahupangat do, alay buru-buru na nilahomi, bayad dong aku, ido na mga letua usian hawi. Gabi, hupangan ma. Buasa songoni bahenomo hawa. Ulo kondo, ulo ki, do na paototohon au.
uhum alani dosa. Songoni majolma, sai marsipa bali-balian. Sai naing makaison gara siat tanggurungna. Alai dangadong naholip sian adopan ni Jahoba. Hinorhon ni pangalasion ni jolmai tu debata. Gabi di uhum debata do jolmai. Songoni nang ulok pangototoi. Tabigi ma uhum na pinasahat ni debata. Ninna debata Jahoba matuloki. Ala dibahen ho songoni. Gubondang motoruku tuho. Sian tunasa pahan-pahanan. Dohot sian tunasa namanggulmit di ladang. Butuham nama jurur honommu. Jala orbuk panganonmu. Saleleng di ngolum. Jala bahenok kuma parbadanmu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisaton ulum. Gabe pargutonmu tambihulna. Dungi ninna mamandok boru-borui. Ganda situtu bahenokku parniapamu. Saleleng gabe-gabe ako. Bernito nonmu, lau manubuhon anakomu. Sinondukmu nama ihutonomu, jala ibana mga raja iho. Jala didok mat si Adam. Ala ditangihon ho suara ni jolmam. Gabe dipangan ho sian hau na ho patikoni. Mandok. Unang pangan siani, hona toruk kumatanoon alaho, porsukma ahapommu mangaton gogona saleleng dingolum. Patubuhonon nama duhu diho, akka duri-duri, dohot duhut namar suga. Aka ikau rata nadiladangi nama panganonmu. Ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu. Pai mamulak ho gabe tano pembuatanmu hian. Ai tano doho, jala tu tano doho mulak sogut. Jadi dipabali debata Jahoba ibana sian porlak Eden. Asa diulah tano pembuatan nai. Jadi dilele masih adami. Jala dipaipahon aka kerubim tukan habicarang ni porlak Edeni. Marpodang si dua baba marjibur-jibur. Asa dijaga dalam tuhau hanguluan. Karena begitu Allah cinta dunia hingga diberikannya anaknya yang tunggal. Kurama
Mangido hasesan ni dosa dohot baga-baga ni debata. Nunga madabu bejolma tu bagasa dosa. Nunga diuhum debata nasida. Atong aha nama si ulahonon ni jolmai. Tapi gema liturgi napau paton. Ale Jehovah debata nunga mardosa hami do pako. Narodo hami mangido hasesani dosa sian adopanmu. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalau sion nami nagodangi. Tatak mahami marhite asini roham. Say jalo masoba nang pelean nami. Ale amanami jala debata nami. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala unang beingot akka dosa nami. Sayurupi mahami. Palua mahami. Jala sesa ma dosa nami. Say jalo ma soba nang pilihan nami. Ale Tuhan debata, hodo debata pargogo, naso hatu dosan, sitopana sa adong, paruhum na tigor, na manguhumi sandok jolma manusia. Nata masitutu dohami hona uhum. Ala ni dosa nami, alai natar sol bagi dohami nuai, ala ni i asima roham dihami, say jalo ma soba nang pilihan nami. Posma roham. Nunga sesa dosam, mucape akadolok, jalahu mutel akarobean, alai anggo asiasiku, nasotu pamucat sian ho, jala pada dihadami oku, nasotu pahumordit. Songon sitong na mangolu ahu, tung na solomodo rohaku, midahama mate ni parjahat, alai midahamu mulak ni parjahati, tumadik kondalan nainian, asa mangolu ibana. Atong say mula mahamu, tumadikon ma dalan muna akan najahati. Nunga pala hupasisi songon obun aka pangalawasim, jala songon obu manorop aka dosam. Say mula mahot wau, ayaw dosi palua ho.
Sai mulak mahamuna tu ahu sian nasorohamuna. Dang pe paropioku bohiku midahamu. Ai pardenggan basa do ahu. Dang ma jujur ahu saleleng-lelengna. Asal ma ditandaho hajahatonmu na tinundalmu nitundalanmu Jahoba de Batam. Alai yang goho ale jolma nunga diar sahi ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahaton. Alai au tutu au sadiri manalesai akka pangalausim. Tindakan haluan ni debata didok Jahoba au sadiri manalesai akka pangalosim au sadiri manesa dosam ahado dipatu pa Jahoba lao manesa dosata tabigema liturgi napalimahon. Idama narodo akari sogut ninna Jahoba patidak konokku madisidaut sada tubur na tigor na bakit raja janar na pistar jala hajong jokonon nama uhum dohot hatigoran di tanoe. Idama suruh aku asa dipadiri dala di jolokku. Dungi topu maro tumopo joron Tuhan na niluluan muna doho suruan ni perpadanan. Nahi nalungutom muna. Idama taroma ibana ninna Jahoba Sebao. Jala au patidang di nasida sada permahan. Asa ibana mermahan nasida.
ima naposokku. Ibana mamaran nasida, jana ibana gabe parmahan di nasida. Diaka arina dapotat tua ma Juda, jala Israel marsonak-sonang di ingananna, jala oddo guarna dohonon ni halak, Jahoba parpitorata. Idama gabe-gabean masada na magbaju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon ma goarna Immanuel. Jadi songgop matu ibana todi ni Jahoba. Todi ni habisuhon dohot habistaran. Todi ni panuturion dohot hagogon. Todi ni parbinotoan doho biar maradopon Jahoba. Jala saluhut bangso, hom dohot halak perpakuling maragam-ragam marsomba tu ibana. Ro disaleleng-leng na do pamariatona, nasotupa munsat sian ibana, harajaona pe nasotupa pesando. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marulupuruk maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi hudul di halode, dot di anak ni halode ina-ina. Patukijang matohang muna, hamu ale aka harbangan. Jala patukijang mahamu ale aka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni. Ima Jahoba Sebaot ibana do raja ni hamuliaoni. Kur PPH.
Hatu tubuh ni Yesus si palua. Saudo na pinarbaga ni Jehovah, gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaun. Ima anak sasada nasian amai, gok asi ni roha dohot hasit tongan, tabi gema liturgi napau-napon. Dungi Roma ujui parentasian Kaisar Agustus. Iko suratan nasa jolma di gom-gomanna. Pamilangan parjolomai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sudena asa di suraton galuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph, nasian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud namargoar Bethlehem, alasian poparan jala margani si Daud do ibana. Pasuraton dirina rabdoho si Maria orwanai, naung gabe-gabean, jadi dina disina sida gokma arini hangoluan. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipeakon ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marbongin di ladang na di sini aka permahan, mangingani pinahana sida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsi nondang masangap ni Tuhani kumaliang nasida. Gabe mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni rohagu dang dohu buat tuhamu. Parsaulian ni sadok bangsoy. Ay naung tubuh do dihamu sabor nginon. Di hutan ni si Daud si paluay. Ima Kristus Yesus Tuhani. Om mapartinada dihamu. Poso-poso do dapoton muna. Nabi norhos peak di panggagatan. Jala topu ma adong dongani suru-suruani torop akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangopon ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon di akka jolma halomoani. Jadi dinalahoi akka suru-suruani sian nasida do pak gijang. Masih pado hama aka parmahani mandok. Beta mahita tu Bethlehem, taida ma nama saon, na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop manasida lautusi, gabe jupaksa si Maria, dohot si Joseph, dohot poso-posoi napeak dipanggat gagatani. Asadung di ida dibaritahon nasida ma buah-buah. Naung dihatahon tu nasida taringot tu dak danaki. Jadi sude nau begesa longang bedo diala nani hatahon ni akka parmani tu nasida. Ia si Maria di peopdo hatai sudena. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do aka parmahananyi, dipasangap jala dipapuji-puji do debata, alani sude nabi nege jala nani ida nasida, songon naung dihataoni sudena. Kur lansia. Kur lansia.
Harap tenang Amang Inang. Harap tenang. Silakan Opung Boru dan Opung Doli duduk. Amang Inang, masuk menyatu acara nomor 10 liturgi refleksi Natal di Parnguluan Siganupari Tajahama Marsikat Sorin Hobartu Horokta. Namarlas nirohado hita di tikion makalacon hari hadi tubuh ni Tuhan Yesus. Maca denggado molo taporwahahon manang songot dia pangaradiota dina makalacon hati tubuh ni Tuhata Yesus di pesta Natalon. Dang be kumodang pangaradiota di ngolu pardagingon. Alay nang magumodang di ngolu partodion. Ima rohata sadiri na olo marhatopoton Immanuel na marlapatan dongat tama debata. Parkur Banjar. Sudah ina. Sude ama. Molo tahalacon ari hati tubuh ni Tuhan Yesus. Persembahan angklung dari keluarga Diakonia.
Kita masuk pada acara Pagalak Lilin Natal dipimpin Amang Pendeta Resort. Untuk penyalaan lilin kami memanggil kategorial Paropuan, Ketua Pelaksana Natal Inang Berta Panggabean Boru Pasaribu, salah satu penasehat SPH Inang Tantri Tampu Bolon Boru Panggabean, dari kategorial Ama, Amang Gonggom Pasaribu, Amang Situa Badu Silitonga, dari kategorial Lansia, Amang Situa O Sijabat, dan Amang Sihar Hutagaol. Selanjutnya dari keluarga Diakonia Amang Situa Hot Syanipar. Silakan maju ke depan. Kami undang Amang Pendeta Resort untuk memimpin prosesi Pagalak Lilin. Nunga tubu Jesus si paluai, laho patupa hangoluatta, tubu do ibana di inganan nalea di barani pinahan di huta Betlehem.
Jemaat dipersilakan berdiri. Kita bernyanyi. Mari angkat lilinnya tinggi, Amang Inang. Ya. Malu apa dosamu siang amagoa nasude. Jemaat dipersilakan duduk. Kor Marturia.
BGN di suruhan sangat dituhani lunga tubuh si palua raja si pagamei deba dame deba tata do diri na tumpah dosa lunga tubuh Kristus di huta Betlehemi eneni suruhani sang apa dituhani. Kristus Raja siang surga tua tumpah tibion tubuh siang si Maria pemano busi tahun debatana sotarida kebedagin songon kita Yesus Immanuel eneni suruhani sang apa dituhani. Asli roha madihamu doho dame nasiat debata amatta doho sian anak na Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta kita noaing na marlas ni roha di bagas saborninon ima Natal na pinatupani huriata khusus tuaka horong ama paropuan dohot keluarga diakoni soksoni dohot pungalansia ni huriata di pesta Natal na dihasuhuton ni na opak bagian nakining jakkonottama hatani tu hatta turpuk jamita ima sonong tersurat di acara tai jala ia nats manang turpuk jamita di Natalta Bornginon ima turpuk nang tinutuhan ni Persekutuan Gereja Indonesia ima nagabe tema Natal nasional di negara tahun natar surat di Matius bidusada mamuk kamasian ayat 20 sahat tu ayat 24 songonon ma hatana didok disi tumubuhon anak maibana Jesus do goarna bahenonmu ay paluaon na do bangsona sian akka dosana sidabe masape sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna na maddok ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana jalabahenon na do guarna Immanuel lapatanna dongat tamadebata. Jadi dong tersunggul si Joseph diului ma hatane suru-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai ima sahakna marhite sian turpuhon
diangkat do ima sada tema laos ido nagabe tema ni Natal ta bornginon didok Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Jala marhite nats dohot tema Natal nang tinutuhon ni Persekutuan Gereja Indonesia los idonang diangkat nagabe tema tahunan HKBP tahun 2026. Ima tahun 2026 tahun transformasi pelayanan iman di tengah keluarga. Jala disingkat mai didok tahun keluarga. Tahun transformasi keluarga. Di paborhak mahita ima di turpu jamita natar surat di Matius 1 ayat 21 sahatu ayat 24 di Natal akhir tahun dohot dina naing mangalak kahita tu tahun 2026. Ahadun naing sihanguluhonon ni keluarga. Transformasi yang bagaimana yang harus terjadi di tengah keluarga itu. Jadi molo Natal tanakinya ni hamuh kamang dot tamuh kenang namar liturgi. Ikosongoni do prosesna akan nani hatahom munai, nani hatidakom munai. Ikosahat tu akhir tu ending na pengakuan bahwa Yesus telah lahir sebagai juru selamat. Juru selamat si palua alaniaha alani dosani jolma. Aladang terpalua jolmai dirina sian hadus sauna marhite aha penadong di dirina dang mampu jolmai lahu paduahud dirina. Sialani do hadir debata di bagasan diri ni Tuhatta Yesus Kristus seorang roh hadir di tonga-tonga ni ngolutta dikhususkan mai di tonga ni keluarga. Buasa didok rupani khusus di tonga ni keluarga. Jala pitor tapatu julu ma naing mangalak kaita tahun 2026 hadona perlu berubah si paubaon hadona perlu ditransformasi di tengah keluarga. Sederhana doa muak kamang dot tamak kenan borhat sian ima ojahanna pundasina maparhatopoton maparhatutu Yesus ido nagabe manggohi ngulu ni keluarga. Artinya hatani Tuhani firman Tuhan itu harus benar-benar memenuhi kehidupan keluarga dengan tujuan supaya keluarga itu
benar-benar hidup sesuai dengan firman Tuhan yang memenuhi keluarga tersebut. Odena porlu jala tusido sasaranna ayakah ada huruana masa di tonga di keluarga nagudangan buido tolu manang na opat manang na lima isi ni keluargai molo pe didok lima didok ma rupani amat tai inat tai ianakon na tulu buido na lima halak pangisi ni keluargai masih buat dalan na jalaboy do ditengoni keluargai ketidakpedulian ni natoras to yanakon na. Songon itong sebaliknya ketidakpedulian anak terhadap orang tua. Sailuja natoras paingoton ianakon na alai ianakon nai masuk kanan keluar kiri do. Akahata si paingot ni natorasna. Untuk itu perlu diingatkan. Di tahun keluarga, jala sekaligus marhite natalon, nungaro seorang ima debata di bagasa diri Yesus Kristus. Di tongani keluarga laho paluahon, ima didok dison menyelamatkan keluargai. Jala ikon karya ni Tuhan itu. Alai ikut jumoloma keluargai selalu mengimani jala selalu makatidakon Immanuel. Ima di ayat 20 Immanuel ama ina ianakon do akapo parsa to akapahopu harus mengatakan di tengah keluarga Immanuel. Nomor 8 Tuhan beserta kita. Dongat tama debata. Ai molo debata dongata ICB. Artinya jika keluarga itu benar-benar hidup di dalam pernyataan itu Immanuel, Tuhan beserta kita, akan memunculkan harapan yang luar biasa, keberanian di dalam kekuatan yang luar biasa, tetapi dengan hanya mengandalkan Tuhan yang selalu diikrarkan bersama dengan keluarga itu. Bui dohonokta dang napakibat-tibaton dang adong besiha biaran ai nunga Tuhan idong atta. Alai dang bui holan natoras maka tidak koni ikosaha dodoho tuaka peparan. Doh tujuan dia asa pangisi ni keluargai di mana Tuhan sudah hadir di tengah-tengah keluarga itu. Seberat apapun persoalan masalah yang dihadapi, tetapi Tuhan hadir, Tuhan lahir dalam rangka menyelamatkan keluarga itu. Itu temani Natalta Sonarion. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga.
dakolan Allah hadir menyelamatkan Natal tahun. Itu. Ai hamuak kamang do tamuak kainang. Opung duli do opung buru keluarga diakoni. Kalau kita lihat mulo taparrohahon, nungahira atar bergeser. Bahkan setiap orang yang bernatal, kita berbicara umum, makna dan tujuan Natal itu hilang. Alaniaha ay dietong na maholak kasomala sabing lamar Natali. Bahkan yang lebih mengerikan, marnatal akan marnatal, tapi dalam hidup masing-masing atau sebagian dari yang bernatal itu benar-benar tidak mengiyakan bahwa dia bernatal karena Yesus sudah lahir di dalam hidupnya untuk menyelamatkan dia. Ngapa lu jauh nakingan? Sederhana do ima responsuriat naking adong ama ina. Adong do dinadeba ido nani maksud supaya setiap orang Kristen semakin hati-hati. Benar-benar memperhatikan, jangan pula Natal itu dilaksanakan hanya memikirkan dekorasinya. Natali di patupa nahola memikirkan makna ni Natali, makanan Natal maksudnya konsumsi. Bahkan ada pula dari antara yang melaksanakan Natal itu, kalau tidak ada konsumsi, didok mula siya gereja tu jabuna, hira na somar Natal do huanggap inna, alaniaha inna donganna, dangadok si panganonna. Dangadong konsumsi. Dan nama dok salah. Tang nama dok salah. Rikok do minum, rikok do mangalang sautik. Alai nanaing dipaingot kita, naing marnatal bukan itu yang menjadi prioritas, tetapi kita yang bernatal pada malam ini diingatkan bahwa Yesus telah lahir. Sederhana hiat do. Marhuai bana sorang, marhuai bana roh. Jalai kodohonot tado, imalau palua honau. Jadi na dua ido, roh tu hatta Yesus di nama Natal kita sorang tu portibion asa malua hita. Dung di palua asa dipargugui hita, dikuatkan, dimampukan. Dung di palua jala dipargugui Tuhani hita marhite hatu tubuna targoar mahita ima akka jolma na mertua. Dengan kehadiran kelahiran Tuhan Yesus ingin memberikan kebahagiaan kepada kita. Mula di hata batakon mangaleon hatuaon. Ayang gumuludung belua hita. Ipalua Tuhani, ayo lu tadok, aduh luar biasa ba, ngaro tu hatta Yesus asorang ngaipalua au, inna hitat dong hatta, mukira rolo dong hatta madok, besi na sumpamputoy, holak koro ipalua, bado do au, bain narupani, tapi ya sepele memang amang inang, tapi apakah kita itu mengakui secara benar?
Basotong ma. Bayi madah tua ini madah natal. Marnatal hami. Natal gabungan. Akaina. Ama. Bahama pakeon. Bekon ne baru ma. Ido nakinga songo katai. Responsoriat tay. Alai hasosorang itu hatta Yesus. Tu kita. Tu pertibion. Tu ngoluta. Pai baru. Roham. Pai baru. Pikiranmu. Ido nairikot ditransformasi. Hasosorang nih Tuhan Yesus. Kehadiran Tuhan Yesus di tengah keluarga. Untuk menyelamatkan keluarga itu. Saya ada tanggung jawab. Jalaon semakin mendalam matu tahun naro. Alai ido nagabe. Tema tahunan. Natal tahun 2025. Sorotan kepada keluarga. Amatai doho inatai. Apalagi amatai. Buhado tugas tanggung jawab ni natoras. Membimbing paingoton. Ianakonna. Basotong malak sohi amar pungu sa helipe. Daki amar tangi yang rapak. Ido asa gabi didok. Molo tu tahun naro pelayanan iman di tengah keluarga. Dia kana sohiaru pani marpungu. Dia kana sohiara makatai sering. Dia kana sohiara marede. Dia kana sohia rak martangiang. Perlu ada perubahan transformasi. Supaya di tengah keluarga itu benar-benar bertumbuh yang benar. Sehingga itulah yang memampukan keluarga itu. Yang dimampukan oleh Tuhan untuk merubah diri. Tusido hita dijo. Tusido hita ditugu-tugu, jala tusido hita disuruh. Molotai dan akining. Ima, sian keluarga diakoni. Benar-benar dilatih sedemikian rupa, boy kolaborasi beberapa alat musik. Jala olebina sidaro. Ay molo adong rupani dinasida ini keluarga diakoni. Jadi adong notok keluarga perempuan, keluarga ama, keluarga lansia. Itu kan keluarga diakoni. Mereka bisa memainkan itu, mereka bisa menyanyikan itu. Karena mereka mau memberi hati ala olorona sida latihan. At jugari mula dong tubuh kesombongan dan nabui. Jadi mula dong do peyak kasigijang roha masuk matu keluarga diakoni. Asesi patutoro dirina. Ido. Nasidama secara langsung atau tidak langsung membimbing. Ayo lu si bata na diba. Ayo lu keluarga dia kunon. Inna rupani kan. Ipa tuturu. Hape lagi sadari ido ibana songoni. Ngadong di bana gijang ni roha. Patuturu dong anna. Hape at jugari mo libana suruh rupani masuk. Mamma itu salah satu alat musiki. Baharo sape dio soso si mazung na subui di meton. Kita lihat, luar biasa. Itulah keluarga. Keluarga yang dibina. Dan menumbuhkan iman mereka. Sehingga mampu dan dimampukan Tuhan. Songoni doh keluarga lansia. Enang pemokok nakikori, itornik kudu siang. Siak kudulaku. Mantap. Ido. Molo au tim menilai.
Piga nomor korak ini, hamudo juara saya. Itu. Jadi molo parahon naking ide memang dia kau pungdulio pungburodo nama kilalahon hatu tubuh itu hatta Yesus nerak. Iya. Dan yang paling luar biasa lagi, keluarga Banjar Bintaro Jaya, mereka tampil di depan bukan karena festival kor. Tapi mereka menciptakan sukacita kepada kita. Kan itu kan? Ay sonalani mar festival na sida. Ay sabutullah mau ke festival mana dia tujuh lo kan? Oh tidak. Daung diperlombakan. Dia tersarupa do juara sadai lansia do Bintaro Jaya. Ayaw na ho parahod do acarai. Bah. Sona ho susop Bintaro Jaya on. Merkur bajaron naroha. Tapi dengan nyanyian itu luar biasa. Dan itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Ay boy na sila mangedehoni. Ala di leod doroha. Dirasahon kebersamaan keluarga. Ima dito nga ni Bajar. Si Alanido, molo didok. Tuhan hadir di tengah keluarga untuk menyelamatkan keluarga. Keluarga yang terkecil yang kita katakan home. Rumah kita masing-masing. Tetapi keluarga juga, keluarga Banjar Perbanjar, itu adalah keluarga kategorial, paropuan, keluarga dohamu. Seorang Tuhani lahu menyelamatkan, lansia juga keluarga diakoni juga keluarga, amape keluarga doi. Dan harus masing-masing keluarga tersebut mengatakan pada Natal malam ini, Immanuel dongat tama debata. Selamat Natal madi kita saluhna. Amin martang yang mahita. Pinuji maguarmo oleh Tuhan. Marhite hatam maparbohali ngulu nami. Paingotok kami. Maka tidak ko jala makanguluhon. Harorom hasosorangmu. Dito ngani keluarga nami. Dito ngani akaparsauran keluarga. Ganup punguan dito ngani huriamon. Roho oleh Tuhan paluahon. Roho mangalehon hatuao Tuhami. Marsanga magwarmo oleh Tuhan. Siya sadok keluarga nami be. Marsanga magwarmo oleh Tuhan. Siyan sadok keluarga manang akapunguan kategorial. Dito ngani huriam. Totoo ngali Tuhan. Dongani hamin pargugoy. Jalalaos disido totong hatid dakonon nami. Dia ka pardalanan ningulu nami. Dia ka ulaon nami. Dia ka namasa. Dia ka persoalan. Dia ka tantangan na huwadopi hami. Saluhut na hami oleh Tuhan. Manang di dia pihami. Ikut takas madok. Immanuel. Hodo ali Tuhan. Dongan nami. Mau lihat ma di holi Tuhan. Di Natal bornginon. Go ulupuluk mahami. Jala pasu-pasu las nirohan na siyako. Nahupak kilalahok kami. Ditongan ibagas coromon bornginon. Terbuah kami mayali Tuhan. Tutongani bagas nami. Tutongani ngulu nami ganop. Di bagas sa Kristo Jesus martangya kami tuho. Amin.
tapuji matu hatta, maridih hita, las disomma hita, pasahat papungu pilihan. ta dohi ta jolma ai sabon inono bisa bintang ina holomi sumonani agolapon nadi dame dame mani jolma omoni rani ne bata dohi na jolma Jolma
Inang tapapungon tapasaha matu di bata martanyang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang, hodo harorwan ni saluhut, sileho-leho na dinggad doho na sa ulibasan na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilion mito hami pilihan nami to, sa ijalo may gabiwap na hutus di julom, pasu-pasu may jalaramuti, asaw para siya kami pilihan on pati bulon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asalam mutad hami godang ni sileo-leon mito hami, asalam girgir hami madok maulian ti tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mangidohom mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut molamoni roham di banua tongaos songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangulwa siapari, sesa madusanami songo panisanami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami tugiutu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay horo na punah harajaon, dot hagugon, rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen. As nirohan itu hata Jesus Kristus, dot holong nirohan ni bata amata, dot persaoran itu di perbadia ma, nama dongani hamu saluhut na. Amen. Hudul mahita salu na selamat Natal madita salu na muak kamang dot tamak kenang pinasa ma uduk na ima tu pembawa acara menguduti acara tak silakan Inang. Selamat Natal Amang Inang. Selamat Natal punguan lansia. Selamat Natal punguan ama, selamat Natal punguan paropuan, dan selamat Natal keluarga diakonia. Ya, yang meriah dong tepuk tangannya, dari tadi lemes deh. Ya, silakan bersalaman dulu Amang Inang. Nanti boleh ditampilkan ya, Dek. Lagu itu. Satukanlah. Iya, acara hiburan kita satu-satunya yang paling siap itu dari keluarga diakonia. Tapi nanti ya, kita ngobrol sedikit. Ya, kita ngobrol sedikit tentang keluarga kita yang hari ini sedang bernatal. Keluarga lansia, keluarga paropuan, keluarga ama, dan keluarga diakonia. Saya boleh minta tolong salah satu perwakilan hadir ke depan bersama saya, kita ngobrol nih sebentar nih. Menghadirkan kasih Allah di keluarga kita. Ayo, saya mengundang perwakilan lansia. Siapa yang mau hadir? Yuk, ngobrol. Ayo, Inang Rita Sokin. Yuk, ngobrol. Ya, dari Punguan Ama ada yang mau maju ke depan bersama saya? Amang Gonggong Pasar Ibu, silakan. Ayo, kita ngobrol tentang kategorial kita. Ya boleh, siapa aja Mang? Dari paropuan, ayo siapa yang mau ngobrol sama saya? Kanovita yuk, Kanovita. Ayo kita naik ke panggung Nang, yuk. Dari keluarga diakoni, Inang, yuk. Sini Nang, Inang Rita. Inang situ sini. Ya, sini Nang. Kak Ingrid. Kak Novita.
Ya, perwakilan AMA ada yang bisa maju? Perwakilan AMA. Ayo. Silakan perwakilan AMA. Ya. Ya, silakan AMA. Ya. Pelanin dikit Kak, pelanin dikit musiknya, pelanin dikit, pelan sedikit, pelan. Ya, tenang dulu Amang Inang. Ya, tema kita hari ini adalah menghadirkan kasih Allah di keluarga kita masing-masing, keluarga punguan kita di Gereja KBP Kebayoran Lama. Ya, saya mau ngobrol nih sama Inang Rita Sormin. Kesaksian tentang kebersamaan di keluarga punguan lansia. Dan kedepannya nih mau bikin acara apa nih demi kebersamaan? Salam. Amang Inang tenang dulu. Amang Inang tenang dulu. Amang Inang tenang dulu. Salam. Gak ada yang denger. Tapahohom jotong, tapahohom. Tapahohom. Kebersamaan di keluarga lansia sangat menyenangkan. Kami paling rajin sermon. Rugi kalau tidak sermon. Kami rajin juga latihan kor. Waktu kami latihan bagus sekali. Tapi kalau udah sambil di gereja, saking kami excited, semangat, ya jadi kami lupa. Aturan hanya satu ketuk, kami tenang aja mau bait kedua. Tapi terima kasih sama pendeta resort, nomor 1 katanya korpungan lansia. Karena sukacitanya mungkin ya. Jadi ke depan mengakhiri tahun 2026, kami berdoa semoga semua sehat. Dan di tahun 2020, mengakhiri tahun 25, mengawali tahun 2026, kami juga tetap semangat. Yes. Kami juga punya program-program yang menyenangkan. Yes. Ada retreat, ada kebaktian Padang. Ya. Dan dari tengah-tengah lansia juga terpanggil, terbentuk tim doa wanita HKBP Kebayoran Lama. Yes, tepuk tangan dulu dong. Mulai Februari. Sebagai cara kita menghadirkan kasih Allah. Kalau punguan lansia memilih Rabu pertama dan Rabu ketiga, kami tim doa wanita HKBP Kebayoran Lama akan memilih Rabu kedua dan keempat. Ya. Karena bagi kami kaum lansia mungkin naik levelnya ya menjadi pendua syafaat. Kira-kira begitu. Ada mau tambah anggota Inang? Ya. Inang Clara, kegiatannya apa aja? Apa? Sekarang aja. Gak usah aja dibagi di sini. Di Sipalas Roma. Bukan, dia perwakilan aja. Itu bebannya berat. Di sana aja. Oke. Oke Inang, terima kasih. Silakan Inang. Udah dari tahun ke tahun itu.
Kak Novita? Buat seksi Paropuan. Oh, enggak ada. Oke, baiklah. Kita saksikan, mau sekarang? Ya, kita saksikan penampilan keluarga Diakonia terkait tentang Hari Ibu. Terima kasih. Bolehkah kita tenang sejenak? Karena keluarga diakoni akan menyampaikan sesuatu. Amanginang tenang Kami dulu. mohon, walaupun ini acara hiburan, tapi kita akan membuat sesuatu yang bermakna. Shalom, Amang, Inang, dan adik-adik, serta semua kita yang hadir di sini. Puji Tuhan, kita dapat bergembira saat ini karena Tuhan telah memberikan kesempatan untuk kita dapat berkumpul di gereja ini untuk memuliakan Tuhan dalam ibadah Natal gabungan. Tetapi bagaimana dengan saudara-saudara kita yang terkena dampak bencana ekologis, terutama yang ada di daerah Bonapasogit? Saudara-saudara kita itu, mereka juga pastilah merindukan untuk dapat merayakan Natal di gereja seperti kita saat ini. Tapi gereja mereka sudah hilang. Apapun yang dimiliki sudah terendam. Saudara-saudara banyak yang hilang dan bahkan meninggal. Dalam hati mereka bertanya, Tuhan, kenapa? Kenapa kami harus mengalami ini semua? Kedinginan, sakit, dan kehilangan harapan. Oleh karena itu, janganlah kita lupa berdoa untuk saudara kita yang terkena dampak bencana ekologis tersebut. Mengapa alam hancur? Mengapa alam rusak? Pertanyaan yang mudah dijawab, tetapi susah dilaksanakan. Hewan dan tumbuhan tidak pernah merusak alam sedemikian hebatnya. Tidak pernah. Siapa yang melakukan penghancuran itu adalah manusia. Manusia adalah ciptaan Allah yang tertinggi. Tetapi kitalah manusia yang menghancurkan alam semesta yang Tuhan telah persiapkan untuk kebaikan kita manusia. Kita menghancurkannya melalui kegiatan-kegiatan kita sehari-hari dengan alasan modernitas. Dan sekarang marilah kita bersama-sama tanpa kita sibuk bertanya dan menuduh siapa yang salah atas bencana ini, sebaiknya kita bertanya juga kepada diri kita sendiri. Apa yang bisa kita pelajari dari kejadian yang sangat mengerikan ini? Apa yang bisa kita perbuat untuk menghargai, menjaga dan memelihara alam yang Tuhan telah karuniakan dan telah Tuhan persiapkan untuk kita. Sesuai dengan moto HKBP, mendoakan apa yang dilakukan dan melakukan apa yang didoakan. Maka saat ini untuk ikut melakukan apa yang didoakan, sebentar lagi kami akan membagikan foldable bag kepada para kaum ibu. Sekali lagi kepada para kaum ibu, sebagai bentuk simbolis penghargaan kepada kaum ibu yang telah mendedikasikan seluruh kehidupannya tepuk tangan untuk dulu buat kehidupan kaum anak-anak ibu dan keluarganya.
Hari ini diperingati sebagai Hari Ibu di Indonesia. Foldable bag ini diharapkan dapat dipergunakan sebagai pengganti plastik belanja kresek yang sangat mencemari lingkungan. Dan di foldable bag tersebut ada tulisan. Dan melalui tulisan tersebut kita berharap agar kita selalu diingatkan untuk melakukan apa yang mampu kita lakukan untuk menghargai karunia Tuhan yang begitu besar dalam kehidupan kita, yaitu alam semesta. Tetapi maaf karena kemampuan dana yang kami miliki sangat terbatas, foldable bag hanya akan diterima oleh kaum ibu. Dan jika nanti foldable bag-nya tidak mencukupi, kami mohon maaf. Semoga kita maklum. Terima kasih. Selamat Hari Natal. Tuhan memberkati. Yes. Mari kita dengarkan persembahan lagu dari keluarga Diakonia. Lagu tentang ibu. Amang Inang duduk tenang. Sai pargogoy matok tong dai nangi lau mengajari hamion tinggalan mi magorangau matorasau di bagasan holong mi dan halupa ono kui dingoluki Ale Tuhan sai pargogoy
Boleh kita sama-sama bernyanyi, Opung. Asa sonang modoma deng di doa rahasia oh ingat di sude lo jadi dari angin maruru asian nabeten nabaga that bless us Christmas morn. Standing on the mountain, Jesus Christ.
keluarga Diakonia. Satu-satunya hiburan. Luar biasa kompaknya keluarga ini ya. Karena panitia itu mengontak lansia, ama dan perempuan, nggak ada yang mau menghibur. Tepuk tangan lagi dong. Hanya mereka yang mau menghibur. Ya seperti biasa, sebelum kita mengakhiri acara ini Amang Inang, jangan kemana-mana dulu, ada konsumsi Natal sebentar lagi dibagikan. Seperti biasa acara tahunan kita membagikan si Palas Roha buat Sintua Purna Bakti, nama Balu dan pengurus Banjar, Diri Henkur dan pemusik song leader. Kami akan menyerahkan acara ini kepada Sintua kami. Silakan Amang. Tenang dulu Amang Inang. Horas Dita Saluna, amanami nanami, selamat Natal, jala selamat Hari Ibu. Jadi adong sautik buah-buah siak kami sian huria melalui Dewan Parataon. Ale adoang sotusi pasahaton nami ima konsep acara nasia panitia. Duksipulanon acara tahun marsipangano dohita dibagi hom manodi ngenatabe. Jadi sotung moro bisa ninganan asa tertib pembagian nih si pangano nih. Namangihut molo adong sisa bungkus ni makanan di hitabe denggama tapapungu asa tabolokot tinganan na disiapot di jolo ni pitu ni gereja. Ima songon pengumuman napatuluon na terakhir. Di Parsermono di Parhalado, nunga di Patolhas, Sadariodo, Pasahaton ni Huriata, songon si Palas Roha, naung somal di Patupa di tahu-tahu nang salpu. Jadi di narohanami asa martangi-tangia kita sudah siap. Jadi perjolo ma si pasaton nami si Palas Roha tu pendeta emeritus. Bugorau kami ma tu amang pendeta BPMT Siombing inang Borugultom. Tu amang pendeta WK Siaan inang Boru Tambunan dote Tambunan. Namangihut tu inang nyonya pendeta DP Panjaitan inang Boru Siringo-ringo. Jadi dung sahatan notu amang inang pendeta emeritus asa bersiap-siap ma situa Banjar manang pengurus Banjar asa sekaligus pasahatok kami di si Palas Roha. Amang naik ma amang pandita nami amang WK inang Boru Tabunan. Jadi ipangido kami tu amang pendeta resort. Lau pasahaton si Palas Roha tu amang pandita emeritus.
bukannya panitia sudah bisa jalan makanan? Foto, dokumentasi, oh ada. Siap-siap seksi konsumsi dari panitia, silakan mempersiapkan konsumsinya di setiap barisan. Horas mah. Marpoto jamang. Jadi totok meita diudulata atau kenai mar dalam seksi konsumsi lau pasato si panganon tuganup kita. Sekjen. Bergandengan tangan dalam satu hati, bergandengan tangan dalam satu iman, iman mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan. Jadi sambil dibagi si panganon, totong maita martangi-tangian, sa maita tu si palas roha, tu si tua pensiun, songoni tu nama balu, songoni nang tu pengurus Banjar. Dipanggil kami masih saplonon Banjar si tua, Banjar Bintaro Jaya. Sintua Bintaro Jaya atau yang mewakili pengurus Banjar Asaroma Tujolo. Napa duahon Bintaro Perdagangan. Sintua Bintaro Perdagangan. Molo Swadong pengurus Banjar, silakan amanginang asa atop kita sambil di padalo si panganon. Nomor tolu Bendi Peninggaran. Amang Sintua Bendi Peninggaran. Bintaro Jaya, siapa tadi Bintaro Jaya? Kencang. Dari Banjar Bintaro Jaya, Sintua atau pengurus Banjar, satu orang perwakilan. Yang berikut Bintaro Perdagangan. Hadir Bendi Peninggaran, hadir Jurang Mangu Pondoaren. Amang Sintua, Jurang Mangu Pondoaren. Namang Ihut Banjar Bintaro Kodam Depsos. Bintaro Kodam Depsos. Bintaro Kodam Depsos. Molo Suarong Situa pengurus Banjar. Bintaro Kodam Depsos. Ciputat sekitarnya. Ciputat. Ciputat sekitarnya. Situa, Cidodol Parserahan, Cidodol Parserahan, Molodang hadir amang Situa tu pengurus Banjar, Cidodol Parserahan, Tanah Kusir Kodam, Tanah Kusir Kodam, Bungur Kostrat. Bungur Kostrat, Godung, Kampung Perigi, Amang Sintua Kampung Perigi, Pasar Jumat Lebak Bulus, Pondok Cabe Legoso, Rempoa Ciputat,
Rempoa Ciputat, Sintua tidak hadir, diwakilkan sama pengurus Banjar. Tanah Kusir Selatan, Kampung Perigi, Tanah Kusir Selatan belum hadir. Pondok Pinang, Pondok Indah, Amang Sintua Manik mewakili. Sudah semua, Amang? Jadi si Palas Rohaon, Omatu Situa pensiun, nadong di Banjar Tabe, tuaka Amaina nama balu, songoni nang pengurus Banjar. Udah 16. Bintaro Jaya, Bintaro Perdagangan, Bendi Peninggaran, Jurang Mangu, Bintaro Kodam Depsos, Ciputat. Sudah semua. Cidodol Perserahan, Tanah Kusir Kodam, Bungur Kostrat, Godung, Kampung Perigi, Pasar Jumat Lebak Bulus, Pondok Cabe, Rempoa Ciputat tidak ada. Rempoa Ciputat, perwakilan Sintua Rempoa Ciputat, silakan. Sintua Rempoa Ciputat. Tanah Kusir Selatan dan Pondok Pinang, Pondok Indah. Rempoa Ciputat belum hadir, ya udah. Rempoa Ciputat, mana perwakilan Banjar? Sudah, Amang. Binasa sama tuh Amang Pandita. Oke, silakan di Ketua Natal. Oh, bukan Amang Pendeta. Yo, silakan Ketua Natal. Mana Ketua Natalnya? Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan. Oke. Sekaligus untuk keluarga diakonia menerima si Palas Rohanya di ruangan konsistori. Udah langsung para tahun aja yang bagikan. Silakan diserahkan. Mana ketua panitia Natal? Ada. Oh, udah, silakan Inang. Satu. Agar bersiap-siap, perwakilan guru sekolah minggu, perwakilan Dirijen Kor, ini tinggal 5. Dirijen Kor, song leader, pemusik, pianis, organis, tim pelayanan kebaktian sore dan tim multimedia. Ya, Agar hadir ke depan. silakan bersiap-siap. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman. Saling mengasihi di antara kami. Keluarga kerajaan. Jadi amanami nanami, gue manot di Jalo, si Palas Rohaon di konsistori, dan sian Situa Banjar Nabe. Mau lihat ya Ma? Yang terakhir, perwakilan guru sekolah minggu. Perwakilan guru sekolah minggu, Dirijen Kor, perwakilan Dirijen Kor.
Song leader, pemusik, organis, pianis, pagi siang, perwakilan. Tim pelayan kebaktian sore, perwakilannya mana? Silakan perwakilannya. Kebaktian sore. Sama multimedia, perwakilan. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Belakang, perwakilan sekolah minggu. Sudah. Dirijen Kor. Dirijen Kor. Satu iman. Dirijen Kor. Song leader mana? Pemusik. Tim pelayan kebaktian sore multimedia. Ini aja. Keluarga kerajaan Allah. Tolong perwakilan Dirijen Kor ke belakang dulu. Di belakang Amang, di baris belakang Amang. Di baris belakang. Dari kebaktian pagi siang juga di baris belakang. Sini Nang. Biar kita tutup ini. Dirijen Kor mana? Perwakilannya. Dirijen Kor perwakilan Silakan satu orang di Dirijen Kor, baris belakang. silakan Dirijen Kor maju salah satu. Oke, 5 ya, 5. Udah. Silakan Dirijen Kor maju salah satu. Sekolah minggu. Oke, Horas. Mau foto dulu yang 5 di belakang. Mulai Tamang Inang, perwakilan Banjar sudah bisa bubar. Oke, maju yang 5 di belakang. Horas sonima. Nah boy di pasar Turiata, Tuita Salu. Nah, mulai Tuhan Yesus memberkati. Ya, kami atas nama panitia mengucapkan selamat Natal dan menyambut tahun baru 2026 kepada Amang Inang semua, keluarga besar HKBP Kebayoran Lama. Sampai kita bertemu lagi di Natal tahun 2026. Selamat malam. Ayo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.